¿Te imaginas un jabón que parezca salido directamente de una isla tropical? Hoy vamos a crear uno tan hermoso con forma de hoja de monstera que lleva el poder del árbol de la vida. Una mezcla de belleza, frescura y beneficios que tu piel va a agradecer. Mi nombre es Verónica y te doy la bienvenida a mi canal de jabones artesanales. Prepárate y quédate hasta el final porque lo que viene te va a encantar. Hay una planta que ha sido venerada por generaciones, un árbol humilde pero extraordinario, que crece bajo el sol de la India, África o Centroamérica y que guarda un tesoro verde entre sus hojas. Se llama Moringa oleífera, aunque muchos la conocen como el árbol de la vida o incluso el árbol milagroso. En el mundo de la cosmética natural, la moringa es una joya. Se utiliza en forma de polvo, elaborado al secar y moler finamente sus hojas verdes. Un polvo vibrante, cargado de beneficios para tu piel. A veces también se usa su aceite, extraído de las semillas, rico, potente y un poco más exclusivo. Pero el polvo de moringa es un regalo en sí mismo. Es un antioxidante poderoso, lleno de vitamina C, A y polifenoles que ayudan a combatir los radicales libres y retrasar el envejecimiento. Es regeneradora y revitalizante, ideal para esas pieles que necesitan un empujón de luz, un respiro de frescura. También es calmante y antiinflamatoria, perfecta para pieles sensibles, con rojeces o pequeñas irritaciones. Y tiene un poder purificante increíble gracias a su clorofila y propiedades antibacterianas. Limpia los poros y ayuda a equilibrar la grasa natural de la piel. Además, es rica en minerales como el hierro, el calcio y el magnesio que nutren la piel desde el primer uso. Y como si fuera poco, deslumbra con el poder de la naturaleza. Con la moringa, olvídate de los colorantes artificiales. Su vibrante tono natural transformará tus creaciones en obras maestras, llenas de vida y autenticidad. Quédate hasta el final y descubre la fórmula secreta de este tesoro hawaiano. Y si no consigues moringa, te doy 2 variantes que puedes realizar con este diseño. Empezamos con la base de glicerina. Es hidratante, suave con la piel y perfecta para todo tipo de cutis. Cortamos 100 gramos de glicerina en cubos pequeños y la fundimos a baño María o en el microondas. Y aquí es donde empieza la magia. Una vez fundida, añadimos 3 gramos de polvo de moringa, un ingrediente cargado de antioxidantes y como máximo 20 gotas de aceite esencial o fragancia. Para este proyecto utilicé rosa y gerania. La moringa ayuda a regenerar, iluminar y rejuvenecer la piel. Es como un batido verde, pero para tu cuerpo. En esta aventura artesanal, los aceites esenciales son las estrellas y si son de alta calidad, un par de gotas bastan para brillar. Aquí va el secreto. Puedes usar hasta 0,8 gramos de cada uno, unas 15-20 gotas en total, para un jabón de 100 gramos, la cantidad máxima para garantizar un equilibrio perfecto entre fragancia y suavidad, sin irritar la piel. Si decides añadir menos, digamos unas pocas gotas de cada uno, tu jabón seguirá siendo un deleite, envolviéndote en una nube de aromas relajantes. Pero ojo, nunca superes esos 0,8 gramos por aceite esencial. Así, tu creación será segura, lujosa y digna de un spa. Mientras tanto preparamos las incrustaciones. El hibisco, una flor tropical que embellece con un tono rosado precioso en el jabón, un toque de color y de poder natural. Simplemente fundo glicerina, la coloreo y perfumo con los mismos aceites esenciales. Y por último, la flor que lo envuelve todo, la plumeria, dulce, floral, exótica. Es ese aroma que te transporta directamente a un jardín hawaiano al atardecer. Un aroma que calma, inspira y enamora. Vertemos nuestra mezcla en un molde con forma de hoja de monstera. ¿Por qué esa forma? Porque la monstera representa lo tropical, lo salvaje y lo libre. Y además
Se ve espectacular. Les dejo el link en la descripción de los enlaces donde los podrán adquirir. La capacidad de este molde es de aproximadamente 33 gramos. Salen aproximadamente 15 jabones con medio kilo de glicerina. Dejamos enfriar y mientras tanto, respira hondo, porque lo que vas a ver al final es pura belleza natural. Mira qué maravilla, un jabón brillante, fragante y lleno de beneficios para tu piel. Parece hecho para una boutique o para un paraíso tropical. Este no es un jabón más, es Hawái, en tu baño. A continuación, leo la fórmula para que tomes nota y te regalo 2 fórmulas más, que son sus variantes si no consigues moringa en el herbolario. Jabón de moringa, 100 gramos de glicerina, 3 gramos de moringa en polvo, de 15 a 20 gotas de aceite esencial de tu preferencia. Yo utilicé rosa y gerania. Jabón de espirulina, 100 gramos de glicerina, 3 gramos de espirulina, de 15 a 20 gotas de aceite esencial de tu preferencia. Como la moringa, la espirulina es un superalimento con alta densidad de nutrientes, antioxidantes y propiedades purificantes.
jabón de té verde, 100 gramos de glicerina, 3 gramos de té verde, de 15 a 20 gotas de aceite esencial de tu preferencia. Comparte con la moringa su riqueza en antioxidantes y su capacidad para calmar y nutrir la piel. Si te gustó este video, no olvides suscribirte, darle like y comentar. Soy Verónica y nos vemos en el próximo tutorial con más belleza hecha a mano.